Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлнӑ. Инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Чӑваш Енри паянхи кун тӗлне пӗр ҫын аптранине ҫирӗплетнӗ. Анчах та пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла, сывлӑха упрамалла. Шупашкар хулинче пурӑнакансем ҫак муртан епле сыхланаҫҫӗ-ха, мӗнле мелсемпе усӑ кураҫҫӗ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе эпир те Шупашкар урамӗсене тухрӑмӑр. Вот халь таблеткӑсем пӗтӗлеҫҫӗ, таблеткӑсем патне кая. Больницана ҫӳреме хӑрамастӑр-и халь коронавирус чирӗ алхасать теҫҫӗ. Ак кунта маскине чиксе хутӑм на всякий случай. Мӗнле тата сыхланатӑр-ха, мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр? Килте, килте ларатпӑр, килте. Коронавирус чирӗ пирки илтни, мӗнле сыхланатӑр-ха ҫак чиртен, мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр, каласа парса пӗр-пӗрех. Коронавирус илтни конечно. Сыхланма мӗн ытларах ӗнтӗ транспорт ҫине ларма тӑрӑшмастӑп эп халӑхсемпе. Вун ҫурран каятӑп килелле. Газ тӳлеме килтӗм те. Алӑсене ҫумалла. Пирӗн ватӑ ҫынсен, конечно, килте лармалла теҫҫӗ те. Ну, газне тоже тӳлеме каяс пулать. Алсене апла пулсассӑн ытларах ҫаватӑр, ҫакӑ пулӑшать-и? Ҫумалла, питӗ ҫумалла. Алсене питӗ лайӑх ҫумалла. Урама сахалтарах тухатпӑр. И жалко, что хоккей отменили, самое главное. Мӗнле мелсемпе сыхланатӑр-ха? Тен, алӑ ытларах ҫаватӑр, Алсене эпӗ аптекӑна вообще кайман. Коронавирус чирӗнчен хӑрамастӑр-и? Хӑрамастпӑр. Эпир шахтӑра ӗҫленӗ те шахтерсем коронавирусран хӑрамаҫҫӗ. Ал ҫумалла, ыткӑнмалла мар, чуптумалла мар, килте лармалла. Ачасем вара халь студентсем те дистанциллӗ мелпе вӗренеҫҫӗ теҫҫӗ. Дистанци, дистанци енӗпе вӗренеҫҫӗ, сыхланаҫҫӗ вирусран. Мӗнле школта дистанциллӗ мелпе вӗренни? Ҫак вӑхӑтра питӗ аван. Чиртен сыхланма пулӑшать. Ачасене мӗнле сыхлатӑр? Алсене ҫӑватпӑр, лимон ӗҫтеретпӗр, сухан ҫиетпӗр. Килте ларатпӑр. Халь паян тухнӑ-ҫке. Вот, аптекӑна килтӗм. Мӗнле лекарствӑсем туянатӑр, мӗн тӑватӑр? Ну, лекарство унран мар, апла хам валли. Ну, вот ҫавӑн пек. Ӗҫрен ячӗҫ киле, килте ӗҫлетпӗр. Карантин сирӗн пурнӑҫа мӗнле витӗм кӳрет-ха? Килтен ӗҫлеме меллӗ-и е меллӗ мар? Питӗ лайӑх. Ирхине ирех турсассӑн ӗҫетпӗр вӗри шыв лимонпа, имбирьпе ӗҫетпӗр. Унтан лавккасене ҫӳреместпӗр, троллейбуссем ҫине ларма тӑрӑшмастпӑр, ҫуран ҫӳретпӗр. Ачасен каникулӑн, ачасемпе урама анчах тухатпӑр, килте ларатпӑр. Халь маскӑсем ҫӗлерӗмӗр, маскӑсем тӑхӑнатпӑр, если вдруг лармалла пулсассӑн троллейбус ҫине. Эсир коронавирус чирӗ пирки илтнӗ-и? Мӗнле сыхланатӑр-ха ҫак чир-чӗртен? Каласа парсамӑр пире. Эп мӗнле пӳртрен тухмасть-та. Паян тухнӑ-ҫке, хӑрамастӑр-и? Мунчана каяп. Мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр халӗ? Ним питӗ усӑлмасть. Эп врач, ачасемпе ӗҫлеп, ман и так больнойсем пуянлӑх ман йӗри-тавра. Хӑнӑхнӑ уже чирлекен ҫынсем патне. Ҫавӑнпа паника ҫук, хӑрамастӑп.